Happy weekend! Let's have fun together! Hai good people, imi di'ak ka lae? Espera imi hotu di'ak. Iha edisaun ida ohin nian, ita sei bá haree fatin paizajen ne'ebé furak iha rai doben Timor-Leste, ne'ebé lokaliza iha Hera. Akompaña ho atividade oioin hamutuk ho komunidade sira. Happy weekend! Let's have fun together! Olá, good people sira hotu, imi di'ak ka lae? Espera imi hotu di'ak no kondisaun saudavel nafatin. Hamutuk ho ha'u Anita da Costa no ha'u-nia belun Tisha Barros, ne'ebé sei hamaluk ita-boot sira iha minutu hira nia laran, liuliu iha fim de semana. Sin, so iha weekend ida-ne'e ami sei pasa ami-nia férias iha Mangrove ne'ebé lokaliza iha Hera. Ne'ebé iha fim de semana ema hotu sempre mai vizita iha fatin furak ida-ne'e. Loos, so good people sira, agora daudaun imi haree de'it fatin ne'e mós atrai loos ita atu tama bá vizita iha laran. So imi kuriozu hakarak hatene fatin ne'e, nafatin akompaña ami. Wow, good people! Ida-ne'e maka beleza husi fatin turizmu mangrove. Ne'ebé ho inisiativa husi joven KFF ou Konservasaun Flora no Fauna. Fatin ne'e mós wainhira ita la'o tama bá, hafalun ita ho anin tasi nian ne'ebé fresku. No hafurak ita-nia matan ho kores matak husi ai-parapa nia tahan. So, good people sira hotu, iha epizódiu ne'e espesiál liután, tanba ita sei iha atividade oioin hanesan kuda ai-parapa no sa'e bero. Loos ka lae, Tisha? Loos. So, imi kuriozu, nafatin akompaña ami. Loos. Good people sira hotu, iha edisaun ohin nian mós ita sei bá haree atividade kuda ai-parapa hamutuk ho organizasaun Blue Ventus, komunidade no turista balun. Molok ita bá haree atividade kuda ai-parapa, mai ita bá rona uluk esplikasaun badak kona-ba espésie seagrass ou du'ut husi. Di'ak ka lae? Di'ak ka lae? Ya. Mana sira-nia informasaun jerál kona-ba be du'ut tasi nian. Sin. Ida-ne'e oinsá mak kuandu ita identifika du'ut tasi no ida-ne'e espésie sira ne'ebé maka jeralmente iha Timor iha, ne'ebé hamutuk iha 12. Sin. 11 ne'e jerál, la'ós iha Hera de'it, ka iha Dili de'it. Ne'ebé karik hakarak bele. Oh, du'ut tasi nian, mana? Sin. Wow. Jadi ne'e espésie husi mundu tomak ne'e iha? Sin, iha mundu iha. Iha balu mak dala ruma iha hanesan mundu seluk, nasaun seluk la iha, mas ida-ne'e iha Timor iha ne'e mak ida-ne'e. Terus, mana, obrigada barak. Obrigada, mana. Ya, good people sira hotu, ohin ita asiste ona husi mana sira husi grupu Blue Venture nian. Ohin sira esplika tiha ona mai ita katak iha espésies du'ut tasi iha mundu ne'e iha 12 espésies. So balun de'it iha, so balun agora seidauk iha ida. So guys, iha, ami mós iha atividade ida atu kuda ai-parapa. Kuriozu, nafatin akompaña ami. Let's go, guys! Happy weekend! Let's have fun together! Yay, good people! Daudaun ne'e ami prepara ona atu kuda ai-parapa hamutuk ho organizasaun Blue Ventures, ne'ebé maka kuaze kompostu husi joven de'it. Oke guys, agora daudaun ami iha ona fatin kuda ai-parapa. So guys, ai-parapa mak ne'e, no orsida ami sei bá kuda iha ne'ebá. No iha atividade ne'e mós iha Diretór Nasionál Peskas no Diretór Nasionál Ambiente. No agora daudaun ami sei foti ai-parapa, sei bá kuda iha ne'ebá. Tanba ne'e, hanesan joven, mai ita hamutuk hodi kontribui ba rai doben Timor-Leste, liuhusi kuda ai-parapa hodi haburas biodiversidade mariña. So, good people sira hotu, tuirmai ita sei haree prosesu kuda ai-parapa husi ki'ik. Hello guys. Guys, tahu. Di'ak, good people sira hotu, primeiru, keles tiha plástiku lai. Wow. Oke guys, agora Anita kuda ona Anita nian. So, ohin daudaun ha'u-nian ne'e kuda tiha ona, agora tuirmai Tisha nian. Ya, ha'u sei hein maun sira kete rai-kuak, depois ne'e sei prosesu hasai nia plástiku, depois sai nia plástiku, ita halo, ya, ke'e rai-kuak, halo naruk uitoan, depois ita tau bá, depois iha ne'ebá mós, orsida maun sira sei esplika, tanba ita labele tau rai barak liu, ya, tanba ne'e orsida nia la moris lai, orsida bee bele tama fali. So, orsida uitoan tan, maun sira ke'e, ha'u bele kuda ha'u-nian. So guys, tuirmai, ha'u sei kuda ha'u-nia ai-parapa ne'e. No ha'u nafatin kuda ai-parapa mak ne'e. No ohin iha Anita nian ne'e, la, Anita nian ne'e maran, maibé ha'u-nian ne'e ho bee. Para tanba, ne'e ka lae maun? Espésies nian duni, nia tenke ser kuda iha bee. Oh, nia tenke kuda iha bee duni. Ami ita la hatene ne'e. Loos ona guys, kuda lai. Oh, hatun balik ya. What? Oke. Yes. So good people, tuirmai, ami mós sei dada lia ho reprezentante husi organizasaun Blue Ventures no turista sira ne'ebé partisipa iha atividade refere. Di'ak, good people sira hotu, ida ohin ne'e ami-nia atividade, ha'u ho Tisha hala'o tiha ona ami na'in-rua nia atividade kuda ai-parapa. Hanesan ita-boot sira bele haree, iha ne'e iha komunidade barak, ne'ebé ke iha inisiativa hakarak duni atu, ya, kuda duni ai-parapa ida-ne'e. No mós ohin ha'u dehan tiha ona iha atividade ne'e mós iha Diretór Nasionál Peskas nian, no iha Diretór Nasionál Ambiente nian. Ya. No agora daudaun sei iha atividade hela kuda ai-parapa. No ohin ha'u Anita mós konsege kuda ona ami-rua nian. Agora daudaun ami-rua nia liman fo'er hela tanba, ya, i tanba ohin kuda ne'e iha bee laran. Tanba nia prosesu ne'e kuda ne'e la'ós iha rai maran, maibé iha bee laran para bele moris lalais ou boot lalais. Espera ohin ami-rua kuda ai-parapa ne'e bele moris, bele boot, hodi hafurak ita-nia ambiente Timor-Leste nian. Loos. So guys, orsida ita sei bá husu maun ou kolega ruma atu bele esplika kle'an liután oinsá kuda ai-parapa ho di'ak. So, follow guys. Olá, maun, di'ak ka lae? Hai, di'ak, boa tarde. Boa tarde, maun. Maun bele entrevista lalais lai? Di'ak, di'ak. Oke, good people, tuirmai ha'u sei bá dada lia hamutuk ho maun oinsá atu kuda ai-parapa. Di'ak, maun bele introdús maun nia an, maun naran saida, maun husi ne'ebé, ou grupu ruma? Ha'u-nia naran Azevedo Varela Laka. Sin. Ha'u nu'udar responsavel ba Sentru Estudu Mangrofera. I iha ne'e durante ami-nia atividade iha ne'e mak ami proteje área mangrove iha Herang. Di'ak maun. Oinsá prosesu kuda ai-parapa? No ai-parapa ne'e foti husi ne'ebé? Oke. Ai-parapa ne'e loloos ne'e ami prodús ba viveirus, ami hili sira-nia be musan ne'ebé monu, ami hili depois ami halo viveirus ba fulan 3 ba fulan 6 depois ita kuda. Maibé loloos ai-parapa mak, ya, ema mak ke konsiénsia atu ai-parapa ne'e loloos ita la presiza kuda se ita proteje nia habitat. Maibé tanba agora daudaun ita la iha konsiénsia, ema la proteje nia habitat, entaun ita tenke ser halo viveirus hodi kuda. Oh, nia maun, nia musan, ohin maun esplika dehan, nia musan ne'e iha husi ai-huan, ai saida karik. Ne'e mak nia iha musan, depois mak nia transforma hodi sai fali ai-hun ida no hodi sai ai-parapa. Iha ne'e ita iha espésies 10 resin ualu iha ne'e ai-parapa. Maibé iha ne'e baibain ami kuda barak liu ne'e mak iha Rhizophora. Depois iha Bruguiera, depois iha Ceriops. Maibé iha ne'e ida-ne'e ne'e, ida ha'u kaer ne'e, ne'e Bruguiera. Bruguiera ne'e mak nia musan ida-ne'e mak ita kuda. Ida-ne'e musan, ida-ne'e mak ita halo viveirus. Mas loloos ne'e, musan ida-ne'e mak baibain monu mai langsung moris mesak. Oh. Ya. Oinsá ita atu kuda fila fali, ou prosesu atu haree didi'ak fali, atu kuida fali nia ho sai di'ak hodi sai boot fali? Se ita prosesu kuda, ita tenke ser haree mós ai-huan. Se bainhira nia tohar, nia tohar ka kadiuk han, ne'e ita labele kuda tanba nia la moris. Ita haree ba ai ne'e kabeer hanesan ne'e, nia tahan kompletu, depois nia hun mós kabeer. Ita bele kuda. Tanba ai ida-ne'e se bainhira nia tutun tohar ne'e ita labele kuda tanba nia moris, nia prosesu naruk. Oh, jadi, entaun maun bele fó took be, sira oinsá kuda, para bele good people sira bele haree kedas, kuda ai-parapa oinsá? Ya, prosesu kuda ai-parapa mak hanesan ne'e. Se ita haree rai-kuak mós labele naruk liu, ita labele, tanba ida-ne'e ita kuda, ita la'ós hakoi. Sin, sin. Entaun ita kuda bainhira ne'e ita haree ba nia abut ne'e saida ita hatún. Haree ba nia level be rai ne'e nia labele mout liu, depois ita taka rai. Ne'e prosesu ne'e lalais de'it, ita taka fali rai ba laran. Maun uza ne'e rai-henek tasi ka lae? Ida-ne'e tahu, oh, iha ne'e kedas. Ita tenke ser husik, fó espasu hanesan ne'e para bee bele hela metin iha ne'e. Se bainhira tasi nakonu bee bele hela metin iha ne'e. Tanba ida-ne'e mós prosesu ita kuda ne'e mós ita tenke ser haree rai ne'e. Tahu ne'e sei serve para ita kuda, se nia maran liu, tasi sa'e mós la to'o, entaun ita kuda nia la moris. Oh, nia la moris. Nia mate fali ka? Ya, nia mate fali. Nia maran, nia mate fali. Nia mate fali. Oh, entaun nia han tempu hira mak ne'e, oinsá nia atu sai boot? Ida-ne'e se la hetan estragu husi animál ruma ka ita ema, ne'e ita kuda hanesan ne'e nia moris ona. Ya, tanba nia abut kompletu ho rai ne'ebé ohin iha polybag laran ne'e kompletu. Ne'e semana ida de'it ne'e nia metin ona. I nia rezultadu tinan ida ita bele haree sira komesa boot. Oh, boot ona. Oke, good people, ida-ne'e mak prosesu kuda ai-parapa nian. So, maun, tanba saida mak maun sira iha inisiativa hakarak kuda ai-parapa? Di'ak, loloos ideias ne'e bainhira ami sei eskola iha universidade. Ideia hanesan ami la'o bá halo peskiza, maibé ami haree ba tanba ai-parapa ne'e hetan estragus. Entaun ami alumni biolojia, ami tau ideias hamutuk, oinsá mak ita bele halo reflorestasaun ba ita-nia ai-parapa iha Hera ne'ebá. Tanba inisiativa ne'e hanesan ne'e mai husi ami rasik, i ami voluntáriu husi ami sei eskola to'o agora, i ami proteje nafatin ai-parapa. Oh, di'ak. Di'ak, entaun maun bele fó took mensajen ba joven sira, liuliu iha ambiente nian. Ha'u-nia mensajen ba ita hotu, ba komunidade hotu, liuliu ba juventude sira. Ha'u-nia mensajen mak oinsá mak ita bele tau ita-nia hanoin hamutuk, ita-nia forsa hamutuk hodi proteje nafatin ita-nia área kosteira, liuliu ba área mangais nian. Tanba ida-ne'e hanesan jerasaun ikus se bainhira ita la halo reflorestasaun ona. Tanba ai-parapa ita kuandu tesi nia la moris ona. Ne'e la hanesan ho ai-maran sira iha rai maran ne'e. Tanba ida-ne'e mak ha'u husu ba komunidade, liuliu ba komunidade sira ne'ebé hela ne'e, ita bele prevene, labele tesi tan ai, labele soe fo'er arbiru, hodi bá estraga ai-oan sira ne'ebé agora kuda daudaun. Oke. So, good people, ida-ne'e mak ha'u-nia dada lia hamutuk ho maun. So, obrigada, maun. Nada. Di'ak, good people sira hotu, hanesan ita-boot sira haree, iha joven lubuk ida mós mai iha atividade kuda ai-parapa. So, ha'u iha momentu ida-ne'e mós ha'u hakarak atu bá dada lia ho sira. Tuir ha'u. Olá, maun, di'ak ka lae? Di'ak, maun. Deskulpa, liman fo'er. Di'ak ka lae. Bele hatene maun naran saida? Di'ak, ha'u-nia naran Gelson Kumar Gomes Soares. Bele hatene maun mai ho sé? Di'ak, ne'e, pesoalmente, ha'u mai mesak, mai rasik, ativu rasik, ha'u-nia an rasik mak hakarak mai. Di'ak, maun hanesan joven ida, maun nia sentimentu ba iha atividade kuda ai-parapa ne'e oinsá? Di'ak, durante ohin ita-nia atividade husi ohin to'o mai agora, até agora, ne'ebé mak ita hahú kuda planta ai-parapa ne'e, i ne'e, sentimentu pesoalmente, ha'u sente agradese no kontente tebes, tanba nu'udar foin-sa'e timoroan ida, ne'ebé mak foin-sa'e, ne'ebé foin-sa'e duni, entaun ha'u presiza kontribui ba ha'u-nia nasaun nia futuru mai hodi ne'e, ita nu'udar foin-sa'e atu bele kontribui ba futuru, i no mós bele jerasaun sira seluk, jerasaun ne'ebé mak tuir mai ha'u ne'e, bele goza hotu biodiversidade ne'ebé mak agora to'o até ba iha futuru. No biodiversidade ne'e, la'ós ita kuda ohin loron de'it, maibé nia mós fó benefísiu ba aban-bainrua futuru, i no mós atu prevene ita-nia seres vivus sira seluk hanesan ikan sira, no ai-parapa sira seluk, hodi ne'e espésies balu sira ne'ebé mak agora atu mate ka atu lakon, hodi ne'e ita bele prevene sira atu labele lakon iha futuru mai. Obrigada barak, maun. Obrigada, maun. Entaun, hanesan ne'e ita halo kontinua ita-nia atividade kuda ai-parapa. Oke, oke. Mai ita bele kontinua. Oke, good people, ida-ne'e maka atividade kuda ai-parapa hamutuk ho grupu Blue Ventures, komunidade no turista sira. So, tuirmai ami sei lori fali good people sira ba haree hamutuk atividade sa'e bero, hodi haree du'ut rasik. Oke, good people sira hotu, ida-ne'e maka atividade kuda ai-parapa nian. So, tuirmai ita sei atividade seluk, ne'e maka atividade sa'e ró. Sin, so Anita, hakarak sa'e ró ka lae, tanba ha'u durante ne'e nunka sa'e ró, ne'ebé ha'u hakarak tebes sa'e ró. So, guys, akompaña nafatin ami. Oke, good people sira hotu, agora daudaun ami iha ró laran. No iha ró laran ne'e, ami mós sei bá vizita haree ai-horis iha tasi laran. Loos ka lae? Loos. Nia objetivu ita sa'e ró agora daudaun ne'e hodi ita bá haree seagrass iha tasi laran. Sin, nafatin akompaña ami iha prosesu bá kuda ou haree du'ut sira iha tasi laran. So, tuir nafatin ami. Wow, good people! Ida-ne'e maka beleza husi Tasi Timor nian. So good people, mai ita nafatin kuida ita-nia ambiente mariña. Keta soe fo'er arbiru, hodi haburas nafatin biodiversidade mariña. Oke, good people sira hotu, tuirmai ita sei dada lia hamutuk ho maun, hanesan reprezenta husi grupu Blue Venture. Oke, maun di'ak ka lae? Oke, ha'u di'ak. Oke, di'ak, di'ak. Maun naran kompletu? Ha'u-nia naran Patrício Ximenes. Oke, maun husi? Ha'u husi Konservasaun Flora no Fauna, maibé reprezenta mós Blue Venture. Oke. Ya, maun bele hatene katak objetivu ita sa'e ró ida-ne'e atu halo saida? Oke, objetivu ba ohin ita sa'e ró ida-ne'e ka boat trip ida-ne'e, ninia objetivu ne'e maka ita atu hatudu fila fali ka demonstra fali mapamentu ne'ebé mak ita halo ona iha tinan kotuk hamutuk ho Blue Venture, iha ida-ne'e hanesan ita hatudu liu de'it kona-ba saida mak durante ne'e ita foti ona, i ita ohin ne'e ita mai hatudu de'it iha fatin ida ne'ebé mak iha du'ut tasi ba. Entaun, ohin loron ida-ne'e, hanesan ita mai hatudu de'it, ohin ha'u lori mós iha ekipamentu balun iha ne'e. Durante iha mapamentu nia laran ita uza mós ida-ne'e, ita uza ida-ne'e hodi hatudu ba ita katak du'ut tasi saida-saida mak moris iha ne'ebá. I depois, maibé ha'u haluha tiha ohin atu lori ida fali. Ida-ne'e ne'e ita uza ba hodi hatudu ikan saida-saida mak moris iha du'ut tasi. Ka ikan saida-saida. Ne'e tau kámera iha laran ka? Sin, ne'e ita tau kámera GoPro iha ne'e. Oh, oke. Depois ita tau mós paralon ida iha ne'e. Oh. Depois hatudu ba ita oinsá mak ikan sira mai hubur iha. Ne'e, maun, ne'e ita tama ba laran mak tau ka, ka ita soe tun ba de'it? Ida-ne'e ita la tun direta ba tasi laran, maibé ita uza de'it raft ida-ne'e tanba kestaun ita la tun ba iha tasi ne'e tanba iha informasaun, ita hetan informasaun husi komunidade sira katak iha faek, entaun ida-ne'e mak razaun ida-ne'e mak hodi ita uza de'it raft, ita hatún de'it kámera, i depois kámera mak haree, ita monitor iha ró laran, depois ita halo estimasaun ba espésies seagrass ne'ebé mak iha, i depois porsentu ba espésies sira. Entaun, maun bele hatene katak espésies du'ut tasi iha Timor ne'e iha hira ona? I ha'u ladún hatene kle'an liu, maibé tuir antes husi KFF ka Konservasaun Flora no Fauna, antes ne'e halo ona, ne'e kuaze 12 espésies iha ne'e. Ida, rua, tolu, haat, lima, neen, hitu, ualu, 10, 11. Ne'e iha tasi laran, iha be tasi Timor ne'e, ne'e iha hotu? Sin, depende. Maibé tuir ita halo komparasaun antes ita halo komparasaun ne'e, ita kompara iha Hera ho iha Ataúru ne'e, iha Hera barak liu, barak liu, duké kompara iha Ataúru. Ataúru, iha tinan kotuk ami bá halo mapamentu ne'e iha espésie neen. Ita hetan espésie neen iha Ataúru. Maibé iha ita-nian ne'e tanba problema husi mota, wainhira mota boot, entaun impaktu mós ba du'ut tasi sira i la'ós du'ut tasi de'it, maibé impaktu mós ba iha ita-nia korál sira ka arroz. Di'ak, good people sira hotu, ida-ne'e maka ami dada lia hamutuk ho reprezentante organizasaun internasionál Blue Venture iha Timor-Leste. So, maun, obrigada barak ba maun nia konversa. Obrigada barak, maun. Obrigada, maun. Oke, good people, ida-ne'e maka esplikasaun husi reprezentante grupu Blue Ventures kona-ba espésies du'ut-tasi nian. Oke, good people, ida-ne'e mak ami-nia atividade Sa'e Bero hamutuk ho organizasaun Blue Venture ne'ebé mak hale'u iha tasi Hera nian. So, ohin ami haree ona du'ut iha tasi laran, loos ka lae? Iha ne'ebá mós iha matadalan hatudu tiha ona mai ami oinsá atu kuidadu ita-nia tasi, ita-nia biodiversidade marina. Sin, ohin ó kontente ka lae sa'e bero ne'e? Sin. Sin, ha'u kontente tanba primeira vez ne'e sa'e bero ka lae. Depois, biasa ema sa'e bero ne'e hanesan bá vizita de'it, mas ida-ne'e bá haree tasi, mas ida-ne'e ohin ne'e úniku tebes ita sa'e hodi bá haree du'ut iha tasi laran, haree se plantas ruma iha tasi laran. Oke, good people, ida-ne'e maka atividade ba weekend ohin loron nian. Obrigada ba grupu KFF ou Konservasaun Fauna no Flora ne'ebé iha inisiativa hodi kria fatin furak ida-ne'e. Obrigada mós ba organizasaun Blue Ventures. Oke, good people, ida-ne'e mak ami-nia atividade ba weekend ohin loron ida nian. Sin, hanesan ita-boot sira asiste ona atividade oioin ne'ebé maka ohin ami hala'o, hanesan kuda ai-parapa, sa'e ró, hamutuk ho organizasaun Blue Venture, komunidade no turista sira balu. Sin, loos. Ba ida-ne'e maka ami-nia episódiu ba ohin loron nian, hamutuk ho Tisha Barros, no ha'u-nia belun Anita da Costa. Ho ekipa produsaun, la haluha to'o obrigadu wa'in. Happy weekend! Let's have fun together! Bye! So, good people, hanesan joven, ita maka futuru ba nasaun. Tan ne'e, ita tenke kuida, hadomi ita-nia ambiente no natureza, hodi fó protesaun ba seres vivus hotu. Adeus!